Ovele ngesinuka phakathi kwamaNgisi amaqadasi, inkonjane kaNdaba edukela ezulwini, ezinye idukela emafini, uNolamvu wamakhosi, owoshaka odingane, umdayisabela kweliphesheya, izalukazi zasala emanxiweni, amaxhegu asala emzileni, esikhukhula esikandaba, esikhukhula omame kanye nezinkomo sebetshatha, esabathele enkwazini kwangezomfula, sebathele enkwazini bezothukela ugaga ngamanzi angawesimlomo, amanzi odwana osale babaza kwelenge lasedlokweni ekumntakandaba, kwathi izimvubu khekheqa imilomo, kwathi ingwenya zaphephela ey'ntabeni, umnguni wahlala phansi evuma izindaba ey'lukhunyana ezakhulunywa kubo kwamalandela, kwakha izihlangu ezakhela ngasenkamangeni, kwakha izindlu ezala zotshani, kwakha amaguma komsingizane, kwabuza impofana kanye nendaka, wathi umzinyathi yakubuza phambili, yakubuza kosilevu othukuthele phakathi kwenyanga zombili, phakathi kwenhlangula benonhlangulana, washona ngasikhala kwangeseshowe kanye nesezindla, iziqu zemithi zabheka phezulu, inkwenkwezi kandaba ephuma izilwane zabikelana, bukelani ikhwezi lesilimela, gijimani ngazo zonke ebizindlela niyobukela umaphitha benotokotoko, kanti impika ihlome, ithi kayihlome njalo kayibizwa, yithi ibizwa ngumadela wakithi wamalandela, owadela izinkomo wayinikela amadoda, wathi wona yomhlabanela, wathi alihlathi lokuphephela enjengelasedlokweni, lona lingubaba, lona lingumama, eqandeli lodwa lakokangotsha, intonga yethusi yasala kwezinye ebizinduku, ngoba yasala kwezawushaka, ngoba yasala kwezawudingane, bathi bakithi ngibasolile ngoba inkosi yabayitshenanga ebizibuko bakwezekele zimvubu lelezingwele. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, ethe bayethe. Siyathokoza kodwa ke manje, siyambonga amakhosi abenkosi bekhani bethwele igqoko, nayo le nsizwa kade ibonga, sekwabonakala ngathi umuntu usendlini ogcwele igqoko thathulwe nabo bonke abenkosi nabezitha. Nabezitha nabendlu.